Correct, untuk video kali ni aku nak share kat korang macam mana aku tukar aku nak buka kaset, disebabkan aku nak pakai wheel yang baru ni. So wheel ni adalah wheel Mavic. So untuk 11 speed. So kaset lama di wheel stock ni, wheel standard, akan aku buka dan aku pasangkan di wheel baru lah. So barang yang kita perlukan adalah kita punya ni penahan free wheel ni untuk kita pegang, dan juga kita punya lock nut ni kan, lock nut, dan juga adjustable wrench ataupun spana hidup. Kenapa aku dapatkan wheel yang baru ni? So disebabkan dia punya kosmetik dia lah. So apa-apa pun kita buka dulu kita punya wheel belakang So ini adalah wheel stock dia lah. So kita buka dia punya ni, QR dia, quick release dia, dan kita masukkan kita punya ni lock, dan kita masuk balik kita punya quick release punya nut ni. Tujuan dia adalah untuk menahan supaya nut opener ni dia tak terkeluar lah. Okay. Tak tahu korang nampak ke tak. Okay. Okay, kita masukkan lock nut ni dan kita screw balik kita punya quick release ni. Okay. Spana hidup kecil tak boleh masuk, so aku kena tukar alternatif lain lah. Kita tengok spana apa yang dah. Okey, disebabkan spana hidup terlampau kecil, so kita guna plier saja. Okey. So ni lah untuk pegang kita punya wheel, free wheel kita. So kita buka, kita pusing kat sini lah. Okey, dah. So kita buka balik kita punya quick release nut ni. Kita cabut. Okey. Dah terbuka. Okey guys, dah terbuka. Wheel baru pun sama. Kita buka dia punya ni, quick release punya nut. Okay, pastikan semua kaset kita masuk dengan sempurna. Okay, kita masukkan, kemudian kita pusing saja. Okay, untuk ketatkan kita pakai kita punya lock nut tadi. Okay, untuk ketatkan kita pakai lock nut kita tadi, kita pusing. So untuk kunci tak ada masalah. Okey, sedap rasa. Okey. Alright. Settle geng. Masukkan balik kita punya spring ni. Kita kunci balik kita punya reset kita. Okay guys, tak mudah, tak susah pun, senang lah. Okay, so reset kita pun dah ada. Kita punya kaset, tapi kaset ni kotor sikit lah, aku kena cuci balik ni. Patutnya aku buka, aku cuci. So kita ketatkan kita punya ni blok ni. Okey. Okey, ngam.
Jajah tengok macam mana center tak. Okay. So itulah tadi macam mana aku tukar kaset daripada wheel yang lama ke wheel yang baru. Dan lagi itu saja untuk video kali ini. Okay, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum, bye bye. I have you now.